suudetakse pea püsti hoida ja vaatame, kas siit nüüd pääseb Tamm minema ja pääseb üks ühele siit, kas saab Telesi vastu minna või jõuab Pürtel ette seal ja saab lüüa sealt ja lööb ära 1-1, nii et räägi veel sellest, et ei ole võimalik, kõik on siin võimalik. Väga ilus soolorünnak Viljandi tulevikult ja väravate arve avatud Eesti meistriliiga soojal 2015. Jäi Kalju magama ja liiga kõrgele mindi ründama ning tulevik teeb selle mängu huvitavaks. Ja tulevik võttis ära nüüd selle Kalju suurepärase seeria. Kallas tegelikult tõrjus selle efektselt, aga siit on võimalus nüüd tulla jälle üks ühele ja siit tuleb ära teine värav Viljandi tulevikule ja nii on ning... Taas Ilves. Taas Ilves on see mees, kes sealt ääre pealt hiilib ja ära hiilib lõpuks praktiliselt üks ühele koopi ja sellest üks väravast. Nii et Indrek Ilveselt teine tabamus juba siis selles mängus ja... Ma jään selles mõttes natuke ette, et see roll, mida ta on täitnud, on olnud üsna tänamatu, kuna ta on praktiliselt kõigis mängudes alustanud üksiku tipuründajana ja kuna need mängud olid siin Flora ja Sillamäe vastu, just need kaks esimest. Nüüd, kas see poist lööb ära ja lööb ja siit tuleb 1-0. Ja siit tuleb 1-0. Sander Vasti seal pärnakad oma vahel põhistavad selle valli postile tegelikult. Tegelikult sõduandja au tuleb anda hoopis Pärnu enda meestele siin. Ja peab tunnistama, et natuke sarnan olukord, mis Ilvesel hetk tagasi löömata jäi minut kaks tagasi. Kus ta pöördelt? Tundub, et eelnevad päevad on siin korralikult sadanud, sest väljak on märg ja see kindlasti tule mõjutab ja uskumatu! See on Joonas Tamm. Joonas Tamm nüüd mees, kes oli nähtamatu senimaani ja piisab ühest õnnestunud hetkest, et siis kõigile silma paista ja Tamme Post, kaks meest, kes siis Viljandi ründeliniga liitusid, on 20 minutiga teinud. Pilgud otsivad ikka Sander Post ja konsolega teisi mehi, vaatame. Pall tuleb. Ja lööb! Ja siin on 3-0! Uskumatu! Ja see on Kerdo Juhkam. Kerdo Juhkam paistab olevat. Kes kaitse Kerdo Juhkam, kes siis on tõusnud nurgalöögi ajaks ette ja natukene... Vähem kui 45 minutiga on tehtud väravad, aga kolm väravat, mis kõik millisele vastasele peaks olema piisab. Vaatame nüüd ja ette nurka ja 4-1. Suurepärane rünnaku lõpetus. Ainus mitte viljandane siis platsil Karl Ivar Maar oli see, kes lahendas selle ära ja väga lihtsalt see sama entusiasm, see sama lootus, mis pärnakatel Ja tekis selle kiire vastuvärava, aga teise poole alguses on ka... See nurgalöögi ära. Vaatame nüüd posti suunas ja post! Ja Sander Post lööb siit 5-2! No nii, siin väravaid igale maitsele. Aga väga raske on ka kaitsjaid või väravahti süüdistada, kui Karl Ivar Maer andis selle palli täpselt sinna, kust ainult Sander Post seda vist sisuliselt lüüa sai. Kinnivõtmine oli veel selgem, et see oleks nüüd üllatav, kui ta muidugi selle oleks ära velistanud. Indrek Ilves on palliga vasakule äärel. Ilves ja nüüd tõmmatakse samamoodi jalgadest maha nagu. Ja nüüd jah, kohtunik ka lasi edu. Nüüd me peaks nägema ka esimest kaarti, aga tundub, et mitte ikkagi. Väga ootamatult tuli see olukord. Vastas Smisko. Ja kindlalt alla vasakusse nurka. Joonas Tamm peab tuleviku juhtima. Smiskov hüppab teisele poole ära ja ei ole siin võimalust, et Tammelt väga ilus penalti. Aga jah, võib öelda, et tulevik koputas seal trafikastis uksele. Kamper hoidab õhuvõitluse Nageli vastu ja nüüd Kamper saab ise minna siit. Seal Lorents kukub ka, aga Nageli jõuab tagasi. Nageli jookseb Kamperi pikali ka, aga teeb seda määruste piires ja nüüd kingitakse pall tagasi Tammele ja Tamm on siit 1-1 kütiga ja Tamm lööb ära sealt 1-0 Viljandi tulevikule. Tammeka ise kingib selle palli kandikule ette ja Joonas Tamm. Viljandi fänne on siia Tartussega sõitnud päris palju ja see nüüd annab mängule kindlasti kõvasti juurde, et siit värav ikkagi ära tuleb ja Tamm sealt ei saanud löömata jätta sellise koha pealt. Väga paha eksimus küll Tammeka kaitseliinilt ja tõesti kandikule ette Tammele pall, kui olukord oli juba... Siis kui veel viimased soendus momentid olid, aga... Praegu vihma ei saa. Tulevik saab siit väga hea läbi söödu.
ja üks ongi olemas esimene värav. Joonas Tamm, hooaja neljas. Nii et kolme poole minutiga. Mis sa ütled selle kohta? Seda mida ma ütlesin, palju väravaid hakkab tulema. Kuidagi loodame, et siin nüüd tulevik ole, siin bussi parkima, mis on see viimane moesläng kaitsva taktika kohta, aga... Et kiirus ei olnud kõige kiirem, ütleme selles osas. Läksid sellises, vähemalt, kiirus ei olnud vähemalt korduses kõige suurem. Ja nüüd? Ja, klubis on tõesti. Ja nüüd pillandisid paremalt äärelt. Tamm on selle palliga. Ja lööb ja lööb! 2-0 teine värav temalt täna. Mis sa ütled? Šokk. Nii ta on. Tüha koha pealt just kui kiire pass ja lõi, et kordust vaatame, see pall võttis huvitava vindi või miks see väravas selle nagu läbi lasi. Et... Jah, et nii ta on, et meil oli neljas kohtunik siin ees nii-öelda selles situatsioonis, et kui me vaatasime laivis, aga Joonas Tamm kaks väravat on löönud ja teise koha omanik loobus, et kui me vaatame, räägime vahepeal siis ka jalg korvpalli, et teise liiga tasemel. Ja nüüd? Ja nüüd? Kas saab kolmanda värava? Joonas Tamm peaks saama ja lööb selle ja... palju värava, kui juba radreiki Joonas Tamm 3-0 ja kui enne ütles, et šok, siis mis sa nüüd ütled? Super šok. No see pole midagi enam mööda, mis on... Keel alla neelata ja... Ja, kümne... Tundub, et sellega on siin mängu saatuse pole uuretse otsusel, et kui nüüd Paide siin... Hakkab juba imma. Ja Leetma nüüd Alva koha peal libiseb natukene poist. Poist ja Loigole, ääre peale. Aga pall värav alla ja pall võrgus. Joonas Tamm! Viljandi tulevik asub seda mängu 1-0 juhtima. Tosi minutit veel minna ja jälle Joonas Tamm jälle Paide vastu ning mees on siis nüüd neli mängu järjest juba löönud värava. Ja nüüd paneb pika palli ette ka kohe. Ja miks mitte? Lang on ees. Ja Lang saab selle palli. Ja jätkab sealt kenasti ja sealt tuleb kaks ja tuleb ilusti suurepäraselt mängitud rünnak tuleviku poole peal. Ja 2-0 Joonas, Joonas Tamm. Ei ole päris kübar, aga võib väikse juhei teha küll, isegi Sander Posti sülle võtta selle peale. Joonas Tammelt teine väär. Lõkki jälle tulevikul. Ja pall tuleb trafikasti ja see kord on pall väravas. Kõige pikem mees on palli juures ja kõks. Sander Post, nagu kunagi aastat tagasi lausid FC Flora fännid Leto Sveti viisil, et Sander Post, see on Sander Post, siis... Nüüd võivad sama teha Viljandi tuleviku poolehoidjad. Post versus Karli Kütt. Post lööb ja lööb värava! Uskumatu! 2-1! Uskumatu hea löök, 2-1! Ja taaskord Sander Post, see on Sander Post, võivad nüüd laulda tema fännid tänama, et... Et igal juhul, kui nüüd see mäng peaks Viljandi võiduga lõppema, siis on see unelmata algus sellele Premium Liiga hooajale. Ja olemas, olemas. Ja 3-1, 3-1. Ja Karli Varmaar tundub, et pääsed 1-1 ja esimesel jõgi küll äravad tõrjusega palli ründeri ala peale. Ja lähile jõgi pani mõnuga võrku, et ootame, kas saame selle nimele nüüd kinnitust või ümber. Viske ei võta siin selles olukorras pärnakad. Ette ei ole üldse mitte kedagi jäetud, kõik mehed karistusalas. Tuleb senderdus ja tuleb päris hästi ja tuleb sealt ära 1-1. Tuleb ära 1-1 sellest olukorrast ja see loomulikult on see Joonas Tamm, kes saab täiesti vabalt lüüa karistusala keskelt ja lööb muidugi täpselt taha risti ka, nii et ei olnud seal Tammel mingit varianti, tund aega saab mängitud, kui Viljandi tulevik viigistab mänguseisu 1-1 ja... Tõesti jääb Kalju viimaseks säpatuseks, siis peavad Kalju mehed küll. Ja nüüd siit Teorile mängitakse, kas Teor saab sealt minna 1-1 Telešiga. Teor läheb, Teor lööb ja Teor lööb 1-0 Viljandi tulevikule. Ja Teor rahustab, ei ole siin midagi erilist, nii peabki täpselt ja... Viljandi tulevik asub 1-0 juhtima, seda oli näha, et siit võib tulla ja kas oli see nüüd Limpere või kes? Ei, Limpere on meil vist natuke teises kohas kordusest näeme, kes oli see mees, kes seal sööduga eksis nii lihtsalt keskväljal. Sündis oli ka selle Russo tsenderduse järel, aga nüüd siis taas
Sander Kapper ilusti ja jääb pall ja saab. Ja tuleb 1-0, Karel Kübar, hooaja esimene Viljandi tuleviku eest ja lähevad 15. minuti alguses 1-0 külalised Viljandi tulevikust juhtima. Sa ütled selle värava kohta? Kiire värav ja kaitse siin kordusest on ka näha, et selline kaitse eksimus ei lähe lõpuni peale. Nuukavilja sarnast keerutust tegema, et eks näis, mis tuhab. Poist lööbki. Ja poist lööb ja lööb värava! Siis on täpselt samasugune värav nagu Denis Nuukavarav, ilus keerutus. Nagu seda võis keeldada, et läheb sealt mees keerutama üle posti ja üle müüri. Ja isegi palli lendab päris nurka, aga Staradubse on ikkagi võimetu. Ja... Nädal tagasi olid Juha ja... Peale löök varame jalaga ja otsustab minema tõrjuda, aga tagasi mõrkunud palli. 3-1. Üks on tagasi löödud. 57. minut kõigepealt peale löök Viljandi tuleviku poole pealt ja tagasi mõrkunud pall mõneti analoogne Paide esimese väravaga, aga seis 3-1 ja tundus, et tugiainen on mees, kes esimesene pallini jõuab. Vaatame, kas see 19 ka sel hooajal kuidagi pidi ära tuleb või mitte, aga siit hea olukord tulevikule tuleb. Võimalus, ja tuleb 1-1 sealt. Gerdo Juhkam. 2-1 tuleb sealt Gerdo Juhkamilt ja Juhkam saab Flora vastu lüüa, nii et tulevik on mängus tagasi. Nüüd lasti küll. Esimene kord põhimõtteliselt, kui tuleb tulevik nüüd Flora värava alle ja Gerdo Juhkam lõb ühe tagasi ning peadest rääkides ma arvan, et pead tõusevad kohe natukene rohkem püsti. Aega, et natukene kohendada pikk pall ette ja sealt see suudetakse ka jätkata. Oi! Mida me oleme täna näinud? Ja Ilves paneb sellise värava vastu! See oli ilusti löödud. See oli ilusti mängitud. Ja oleme ikka täna siin Viljandis vutimatsi näinud. 2-1 tuleb tabloole ja Pärnu see mänguline domineerimine, mis vahepeal oli 2-0 eduseisuks formuleerunud, on nüüd 2-1, veidi üle 10 minuti mängida ja hakkame, ei saa öelda, et otsas pihta, aga nüüd läheb asjaks. Käib jah pigem selline võitlus ja pusimine, nüüd on tulevikul võimalus ja värav! Ja värav 1-0! Ning kohtumise 15. minutil läheb Viljandi tulevik seda mängu juhtima. Nii et see päike ja vastuvihm on hoopis tükis teinud praegu tulevikule palju head meelt ja rõõmu. Muidugi 15 minutit küll võib öelda vaid mängitud, aga fakt on see, et Viljandi kohtumist juhib. Aga rünnak ikkagi tulevikul jätkub palga värava ette. Ja penalti Viljandi tulevikule ning kollane kaart Narva Transi mängijale, nii et kohtumises oma teine värav lüüa ning sellega seis viigistada. Tugiainen lööb ja lööb palli kindlalt väravasse. 65. minutil Tugiainen lööb oma selle kohtumise teise värava ning seis on 2-2. Penalti väravast Viljandi tulevik on seisu viigistanud ja... Kaitseline vasakult Siim Saar, Kaarel Henn, Ragnar Viir keskel, paremal Indrek Ilves. Vaatame juba esimesel minutil. Oi! Mida? Mis toimub? Poole minuti oli möödas, kui lõi Viljandi esimese ära. Teine kord ei tasusin nii pikka sissejuhatus teha. Täiesti... See oli, tundub, et Tanel Lang, kes eelmises kohtumises väljakule ei pääsenud. Näeme. Nüüd siin suudavad survalt tuleviku mehed välja tulla ja vaatame, nüüd on hästi minemas. Tugiainel võimalus 1-1 minna, vaatame, kuidas lahendab mees olukorra ja seis on 2-2, 16 minutit mängitud, Sagari Tugiainen. Oi, teeb mees seal ka korraliku kõrguskatse, maandub ohutult lati alle jaja. Aga tähtis on kodumeeskonnale see, et on taaskord suudetud viigistada. Ja Tugiaise kolmas värav siin, kui sinna... Ja oli Lang sinna paremal ärale jõudnud. Ja nüüd siin piir võidab selle ja üritas ühega hästi sinna Tugiainenile
Martin Kase ja oi! Mis toimub? Seis on 3-2 ja nüüd on tribüünid väga häälekad kaas elamas, sest siis siin oli praegu ikkagi tugev sooritus ka kuu väravale. Oi, tuleb sealt ka kollane kaart, aga see on, ütleme, nii-öelda väike asi. Seal võitlevad ja on võimalus nüüd Viljan tulevikul tulla. Indrek Ilves ja lööb värava 85. minutil. Indrek Ilves vähendab Viljandi tuleviku kaotusseisu minimaalseks ja ei mingit kingitust Matvi Igonenile tema homse sünnipäeva puhul. Ja Indrek Ilves on taas see mees, kes lööb. Tsenderdus kasti. Seal on kõige kõrgemal Sagari tugiainen. 1-2. Viljandi lööb kiirelt, lööb kohe selle värava siin tagasi. Väga oluline tabamus kodumeeskonna jaoks Sagari tugiainen. Väga hea nurga löök. Oli see Raido Roman, kes seda seal sooritamas vast oli ja sellega 24 punkti peale ta tõuseb tabelis tundub, et teiseks. Ja värav! Tulevik lööb üli olulise värava siin 79. minutil. Indrek Ilves loomulikult see mees, kes paneb siin Viljandi linnastaadioni rõkkama ja just kui oli tunne, et kas siit enam tuleb, mis siit enam tuleb. Ja tuleristsed on olnud karmid, tõesti need Flora tuublimehed juba üksinda, kellest sai räägitud, kes on väga palju. Ja siin on nüüd võimalus ja tuleb ära. Üks tulevikule ja tugiained saab ära lüüa ning see mäng on elus veel ja see noor meeskond võitleb. Võitleb lõpuni siiski ja 2-1 nüüd ning viimased veerand tundi tulevad väga põnevad meil selles kohtumises. Kuidas see pall muidugi sinna jõudis, see on nüüd omaette küsimus. Aga Karromet Nõmm väravas on suhteliselt kindlalt seal ikkagi mänginud, ühe väravahi mängis oma koha peal see mees ära, aga siit tuleb Teor ja lükkab ära ja siin on Viljandi tulevik juba kolmandal minutil seda mängu juhtima lainud ja oi. Mida teeb Viljandi tulevik, kas see, ma arvan, et Nõmme Kalju küll siia selliste algust ei oleks oodanud. Kuidas ikkagi tuleviku kaasaelajad hüüavad tulevik võitle ja siin Sander Poiss saab löögile ja siit tuleb 2-2. Viljandi tulevik on läinud siit ja võtnud selle viigipunkti ikkagi ära. Seal Sander Poiss on korralikult seda tööd seal ees teinud ja ütleme nii, et mäng nüüd huvitavaks igatahes läheb ja siin on Viljandi tuleviku fännid ikkagi ka korralikult oma vilet pasunud.